Halo semuanya, balik lagi di channel yang nggak penting-penting banget sih sebetulnya. Karena dari beberapa video pertama gue sampai detik ini sebenarnya gue udah ngambil beberapa video, cuman belum sempet ada yang diedit. Nah, kali ini beda sama kerjaan-kerjaan gue yang lain, dari mulai kerjaan di kantor yang kaitannya sama satwa, sama desain, sama apa gitu ya. Nah, kali ini gue mau bikin, saking penasarannya, gue mau bikin video unboxing salah satu handphone yang lagi diburu sama para pecinta Xiaomi atau para Mi fans. Nah, gue juga ikut penasaran. Kenapa? Karena spek yang ditawarinnya itu cukup wow, dengan harga yang lumayan nggak terlalu mahal. Jadi itu yang bikin kita penasaran, dan yang paling bikin penasaran lagi sebetulnya karena handphone ini diprediksi akan jadi bakalan handphone goib atau handphone yang ditunggu-tunggu tapi barangnya nggak ada. Nah, kemarin juga udah 2-3 kali gue ke Mi Store setelah launching itu dan barangnya memang nggak ada. Itu penasaran banget. Nah, akhirnya gue dapetin handphone ini dari salah satu marketplace, itu di Bukalapak. Ada satu akun yang ngejual handphone ini, dan ini yang resmi ya. Kalau yang bukan resminya ataupun yang internasional atau global itu udah banyak di marketplace. Nah, cuman ini salah satu lapak yang ngejual, dia jamin 100% resmi, dan itu nanti bakalan gue cek juga di Mi Store. Nah, kemudian ini jadi barangnya baru nyampe banget semalam, dan gue penasaran nih sebenarnya. Saking takutnya ini palsu, udah diintip sih gitu, nggak dari awal banget unboxingnya. Oke, kemudian gue juga dapet ini nih, nggak tahu ini earphone atau headset yang ya biasa sih sebetulnya ya, tapi thank you buat Pelapak yang udah kasih bonus. Ini yang langsung aja, ini dia handphone yang gue bilang bakalan mungkin akan jadi handphone goib juga dari Xiaomi, yaitu handphone Redmi Note 8 Pro. Nah, kenapa ini jadi handphone yang penasaran banget? Nanti gue bakalan sebutin speknya setelah gue coba buka barangnya. Oke? Kita lihat ada apa aja. Di handphonenya, nah ini pertama kita dapat ini ada SIM injector, kemudian di dalamnya nah ini ada notebook kayak biasa. Nah, ini kita dapat softcase ya, lumayan lah. Oke, kita taruh sini injektor ini. Nah, ini dia handphone yang ditunggu-tunggunya. Nah, jadi dalam satu kemasan kita dapatnya hanya ini aja ya, jangan ngarepin ada headset mungkin. Makanya si Pelapak ngasih gue headset beginian, nggak apa-apa, thank you. Nah, ini ada SIM injector. Kemudian juga ada charger, fast charging, kemudian ada ini kabel. Kita dapat softcase. Nah, ini aja dalam satu kemasan Redmi Note 8 Pro. Kenapa bikin penasaran? Karena ini digadang-gadang jadi handphone Xiaomi pertama, bahkan katanya handphone pertama yang masuk ke Indonesia dengan kamera utamanya sebesar 64 megapiksel. Bahkan di launching kemarin yang di Indonesia itu mereka mirip kayak handphone dari ini ya, dari iPhone. Jadi dia promonya pun cetak besar, foto-foto yang dihasilkan dari handphone ini sebesar billboard segala macam. Nah, itu juga bikin penasaran banget karena salah satu handphone manfaat handphone yang paling gue pakai banget, salah satunya adalah kameranya gitu. Kemudian nah ini ukuran layarnya itu 6,53 inch, tapi ini nyaman banget dipegang. Jadi dia bukan nggak lebar, udah kayak memang handphone flagship sekarang, dia memanjang ke atas. Ini enak banget dipegangnya. Kemudian nah ini dia pakainya sudah bukan Snapdragon, dia pakainya MediaTek Helio G9 Note. Nanti kita tes, walaupun sebetulnya rata-rata kalau ngomongin ini ya
prosesor ini dibandingin buat kebutuhan game atau segala macam. Dan kebetulan gue bener-bener bukan gamers, bahkan bisa dibilang dalam satu hari, seminggu, sebulan bener-bener nggak nyentuh. Bahkan di handphone sebelumnya juga nggak pernah ada gamesnya juga. Oke, nah ini dia untuk kapasitas baterainya. Ini dia punya kapasitas baterai 4500 mAh dan SIM cardnya itu dia modelnya hybrid kalau nggak salah. Nah ya benar di sini. Oke. Jadi biasa ya kalau kalian pakai SIM 1, SIM 2 nya itu tempat micro SD nya. Kalau kalian pakai micro SD ya nggak bisa pakai SIM card SIM 2 nya. Tapi gue dengan kapasitas 128 GB udah cukup lah, nggak usah pakai micro SD lagi. Oke. Ini juga nanti kita copot, kita tes ini. Oke. Oh ini ada tutupnya ya, keren. Nah biar nggak masuk air kayaknya. Yang pertama yang wow banget buat gue, salah satunya ini fingerprintnya tuh udah tuh cepet banget. Cepet banget. Ini cepet banget. Nah kemudian ini kita lihat kameranya, settingannya ada beberapa. Dari mulai ini ada video singkat. Mungkin video singkat ini biasanya 10-15 detik ya buat story. Biasanya ini gerak lambat buat slow motion. Kemudian ini video, foto. Nah ini kamera 64 megapiksel yang nanti bakalan gue tes motret. Nah nanti kita bedain kamera 60 megapiksel utama ini sama yang kamera lainnya gitu kan. Ini ada potret, biasa buat motret orang ya. Nah ini untuk lo malam panorama, kita bikin panorama standar. Ini pro, bisa setting udah kayak kamera SLR ya. F nya, kemudian speednya, ISO nya, ini lensanya mau wide, makro segala macam. White balance nya juga udah lengkap. Oke. Nah nanti kita tes hasilnya seperti apa, kita tes bikin video segala macem, baru gue masukin biar hasil apa sesuai. Kita tes ini enak atau enggak. Oke, ini unitnya, nanti gue bakalan kejelasin apa aja. Kemudian nanti gue juga bakalan review tes untuk penggunaannya, salah satunya tentu saja tes kameranya. Oke, jadi unboxingnya cukup begini. Nanti sisanya gue bakalan review penggunaannya ataupun testimoni gue setelah pakai 1 minggu mungkin, ataupun beberapa hari ke depan, biar penilaiannya juga baik ya, bagus ya. Gue bener-bener bisa coba nanti handphone kameranya seperti apa, bener-bener sesuai dengan yang diharapkan atau enggak, dan juga dapur pacunya seperti apa gitu kan. Nah ini yang gue pilih itu Note 8 Pro nya, yaitu yang RAM-nya 6 GB dan juga ini memori internalnya atau ROM-nya itu 128 GB. Nah ini keren banget. Nah kenapa bisa dibilang handphone yang salah satu handphone yang sedang diburu, karena itu tadi dengan spek yang udah lumayan banget ya, depan belakang udah Gorilla Glass segala macam, udah kaca ya, kameranya 60 megapiksel yang utamanya, dengan spek tadi yang juga wow ya. Dan juga salah satu ini handphone, kalau nggak salah handphone pertama Xiaomi yang ada NFC. Nah itu gue butuh banget NFC. Kenapa? Buat isi tol, buat cek saldo segala macam, buat transaksi, dan juga transfer data ya, itu penting banget. Makanya salah satu yang jadi indikator gue milih handphone itu harus ada NFC-nya buat sekarang ya, kebutuhan. Jadi nah itu tadi spek udah ada NFC-nya, kamera oke, kemudian juga spek RAM-nya juga oke. Nah harganya yang di launching disebutkan, kemudian di Mi Store juga kemarin informasi yang gue dapat, untuk yang 664 itu harganya kisaran 3 juta sampai 3.100.000. Nah untuk yang 6128
itu harganya kisaran 3,5 lah, 3,499, 3,5 gitu kan, paling mahal 3,6. Cuman ini gue dapetin agak mahal yaitu tadi ya, karena ini mungkin jadi salah satu handphone goib, di sana sini nggak ada, jadi dia juga di lapaknya nggak ada saingan, dia bisa bandrol harga yang ya bisa di up lah. Kemarin gue beli dengan harga, ini ada invoice-nya juga, satu unit 3.988.000 ya, 4 juta lah, kembali 12.000 itu 400.000 lebih mahal dari harga normalnya, tapi saking penasarannya nggak apa-apa deh kita paksain. Oke, nanti gue bakalan review lebih lanjut hasilnya seperti apa. Thank you.